באקוקען מחזור, אז וואס איז דער ענין פון ראש השנה, אז דעמאלט איז כל בני עולם עוברים לפניו כבני מרון, אז דאס איז ניט נאר א זאך וואס איז פארבונדן מיט אידן, נאר דאס איז פארבונדן מיט יעדער מענטשן וואס איז דא אויף דער גאנצער וועלט. און ס'איז דאך פארשטאנדיק אויכעט פון כמה עניינים וואס מען זאגט אין תפילת המחזור, אז דאס איז פארבונדן ניט נאר מיטן מין המדבר מיט מענטשן, נאר אויכעט אויכעט מיט מין החי ומין הצומח ומין הדומם וואס איז דא אין וועלט. ווי אויכעט פארשטאנדיק פון דער משנה וואס זאגט אז ס'איז דא ארבע ראש השנה, און על דרך זה אויכעט איז דא בנוגע ווי מ'פסק'נט אפ על האילנות אין ראש השנה לאילנות וכיוצא בזה, אבער זיי אלץ הענגען אפ אן דערויף וואס ווערט אויפגעטאן בראש השנה, ווי פארשטאנדיג אויכעט אז מען זאגט זה היום תחילת מעשיך, איז דאך דער איינפאכער דער פשוט'ער און דער ריכטיגער אפטייטש פון מעשיך איז דאס כולל כל מין המדבר און כל מין החי און כל מין הצומח און כל מין הדומם. וואס דערפון איז אויכעט פארשטאנדיג אויף דאס וואס מען פרעגט די שאלה אז א איד לכאורה דארף זיך און פארבינדן זיך און טון מיט זיך אליין, וואס דארף ער זאגן א דעה און מישן זיך אין ענייני העולם וכו', איז אט דאס ווי געזאגט פריער די תכלית פון א אידן איז אז ער זאל ליכטיג מאכן די וועלט, אלץ וואס ארום אים, ביז והלכו גוים לאורך, און ליכטיג מאכן, ווי גערעדט מערערע מאל, איז ניט דער פשט אז מען מאכט ליכטיג ווערט באשאפן א נייע זאך, נאר בשעת ס'ווערט ליכטיג זעט מען יעדער זאך וואס זי איז און וואו זי געפינט זיך און וואס מען דארף מיט איר טון. בשעת ס'איז ניטא קיין ליכטיגקייט קען ער א טעות האבן און ניט וויסן צו דאס א פענסטער צו א טיר צו דאס א טיש צו ס'איז א בענקל און צו מען דארף דאס שטעלן במקום פלוני אין דעם ווינקל אדער אין צווייטן ווינקל. בשעת מען מאכט ליכטיג אין זיין רשות אין זיין חדר באלייכט עס און ער זעט יעדער זאך ווי די זאך איז, א ווייסע זאך ווייס ער זעט ער אז דאס איז ווייס, און הפכי היפך פון היפך פון ריינקייט זעט ער אז מען דארף דאס אפוואשן אדער טון די עניינים אז דאס זאל אויכעט ווערן ילבינו. בשעת צוזאמען דערמיט איז זיך יעדער איד און אלע אידן מאמינים בני מאמינים, און זיי ווייסן אז בעשרה מאמרות ברא העולם, נברא העולם, אז דאס איז אלס באשאפן געווארן, ס'איז געווען א צייט וואס אינגאנצן נישט געווען קיין בריאה, און דערנאך איז דאס באשאפן געווארן בדבר הוויה שמים נעשו וברוח פיו כל צבאם, דורך דעם אייבערשטנ'ס א דיבור, דורך דעם אייבערשטנ'ס א מאמר. איז דער אלטער רבי מבאר אז דערפון איז גלייך פארשטאנדיג די תורת הבעל שם טוב אז איז דאס א הכרח אין פשוט'ן שכל, אז וויבאלד אז דאס איז באשאפן געווארן מאין ליש, מאין ואפס ממש, מוז דאס נתהווה ווערן בתמיד. בכל יום ובכל שעה ובכל רגע דארף דאס באשאפן ווערן פון דאס ניי, דורך וואס? דורך דערויף וואס דער דבר השם דורך וועלכן ער איז באשאפן געווארן צום ערשטן מאל שטייט אין אים תמיד און מאכט אים, באשאפט אים פון דאס ניי און מאכט אים לעבעדיג און גיט אים קיום, מהווה ומחיה ומקיים. וואס דערפון פארשטייט מען אין שכל הפשוט אז די עצם מציאות פון יעדער זאך איז דאס דער דבר הוויה וואס ער איז אים מחיה בכל רגע, אף על פי כן קען זיך זיין אז מען זאל זיך אויף דערויף ניט כאפן, אדער אז מען זאל זיך אויף דערויף פארגעסן, ער איז טאקע א מאמין בזה, במילא אז ער פארגעסט אויף דעם. אדער ער האט זיך גאר לכתחילה אויף דערויף ניט געכאפט, רעכנט ער זיך דערמיט וואס אים זאגט גשמיות העולם, רעכנט זיך דערמיט מיט מדידות והגבלות פון וועלט, אפילו ווען דאס איז ניט אויסגעהאלטן און דאס שטערט צו פירן זיך ווי דער אייבישטער האט אנגעזאגט בתורתו. און אט דא קומט אריין תורה אור און מאכט ליכטיג און באווייזט אין יעדער זאך אז דאס איז נתהווה בכל רגע ורגע מאין ואפס ממש, ווערט עס פון דאס ניי באשאפן. איז דאך דערפון פארשטאנדיג אז אפילו ווי זי איז שוין באשאפן איז דאס ניט קיין אמת'ע מציאות, ווארום זי האט קיין קיום ניט, זי דארף יעדע רגע דארף זי אנקומען מען זאל איר נאכאמאל באשאפן פון דאס ניי. וואס באלייכט דאס אז מען זאל זען אז די מציאות איז אזוי, איז דאס דורך דערויף וואס מען נעמט וואס עס שטייט אין תורה אור, און מען נעמט עס דערנאך אראפ דעם לימוד מביא לידי מעשה, אז מען נוצט עס בשעת מען גיט א קוק אויף א ענין וואס איז דא אין וועלט, כאפט מען זיך גלייך אז תורה אור האט באלויכטן די זאך, נישט זי האט עס געדארפט באשאפן, באשאפן באשאפט עס דער אייבערשטער, די תורה האט אבער געמאכט ליכטיג די זאך אז ער ניט ווי אן אנדער קאן א טעות האבן אז דאס איז א זאך וואס דאס האט מלחמה מיט אידישקייט, במילא דארף מען זיך אויסרעכענען און טון באופן כך אדער באופן כך, דאס ווערט באלויכטן דורך תורה. אז דאס איז ווערט איצטער באשאפן פון דאס ניי מאין ואפס ממש, דורך וואס ווי אזוי ווייס ער דאס, דערפאר וואס ביי אים איז געווארן ליכטיג אין זיין חלק בעולם, האט ער דערנאך די שטארקייט און האט דערנאך די פאסנדע אותיות ווי אזוי דאס איבערצוגעבן אויכעט צו א צווייטן אידן, ווי אזוי דאס איבערצוגעבן אויכעט צו א ניט אידן. והלכו גוים לאורך, און אָט אָ דעמאָלט איז וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ער דערקלערט צו אַ פעול, ער האָט מער קיין מעלות ניט, מער ניט וואָס ער איז אַ פעול, אַ באַשאַפענער אין עולם הזה, אין עולם העשיה, אַז כי אתה פעלתו, און ער דערקלערט אים און גיט עס אים צו פאַרשטיין, און העלפט אים אַרויס, ביז וואַנעט דער פעול אַליין איז אויכעט יודע, ער ווייס דערפון ביז אין אן אופן פון דעת, ווי דער אלטער רבי טייטשט עס אפ אין תניא, אז דעת באווייזט אז דער וויסן איבער אים מיט א שטארקייט און מיט א זיכערקייט, יתקע מחשבתו בחוזק, מיט די גאנצע שטארקייט, אז קיין זאך קען אים דערפון ניט רירן. און נאך דערויף אז מען האט אט אט די הכנה אין די טעג פאר ראש השנה, וואס בכללות איז דאס דער חודש אלול, און דערנאך אין אלול גופא די טעג אלס נענטער צו ראש השנה, ווערט דאס ביי אים מער נתאמת און מער אין אן אופן פון ידיעה וחוזק, איז אט אט דעמאלט ווערט עס ביי אים ביז אין אן אופן פון לובשים לבנים, מיט דער פולסטער זיכערקייט אז תורה האט אים באוויזן ביז וואנעט אז דאס איז געווארן זיין איבערצייגונג און זיין שכל און זיין ידיעה אז אין עוד ווארום בכל רגע ורגע ווערט יעדע זאך באשאפן מחדש מאין ואפס ממש אז דאס זאל ווערן א מציאות בעולם הזה.